Anya ti may baga ni Apo Diyos, may panggap dagiti bakla, dagiti tumboy, dagiti estado, iti pasat ti pamilya nga ada ti kastoy nga panagbiag, acceptable ka dito iti sangwanan iti Diyos. Hal nga nailamang kada tayo nga iti panawang tarata, at madama nga may latlatag. Kaya napuro tayo nga issue nga ilablaban dagiti lesbians, dagiti tatao nga ada di kastoy nga estado ti biag na nga babakla kan tutumboy nga ilablaban da iti equal rights da just like iti lalaki kan babae. Gusto ka di ay. Tidak ka nga sa lusod, gusto ka di. Iti na nga simpo da iti adalan tayo concerning iti sangwanan iti Diyos. Anya ti may baga nga tayo iti Diyos. Ada dagiti daduman nga country where dagiti babakla kan tutumboy ket naito diti lintag nga naito diti equal rights kanada. Nga to the point nga mabalintay nga agasawan iti babae kan babae, lalaki kan lalaki. Napalabas nga taw-tawon iti Pilipinas, first wedding iti may isang lesbian nga couple ket napasamak iti Baguio. And gusto ka di ay. Acceptable ka di iti sangwanan iti Diyos da iti nga banag. No da tayo, natural nga rik na kada tayo nga tao. Ti panangkita tayo kanya dati man. Ti panangkita tayo kat kaariyak ng basura. No da dumak at kaidadanos. No da dumak at kaslang nga grabe ti sakit na nga hanpay nga masdugan dagiti nga tataon. That the people would cast them out iti society. Iso nga ilablaban da iti rights da akseptaran da kami mat nga tao taha kami mat nga animal. Dahil lang takas titirik nami. Nam tilablaban da tao kami mat. So nga da iti rights nga ilablaban da. Well, for some nation nga acceptable da ito itata madama nga may lablaban da ito iti antayo. Apantay man ti side iti Diyos. Anya nga tayo iti estado iti Diyos. May panggap, anya tirik na iti Diyos. May panggap na iti estado iti panagbiag. And iti tadalan tayo, iti series tayo, iti libro iti Roma, chapter 1, verse 24, hingga na iti 28. And I hope nga makatulong na ito kada kayo. And if you are asking me anya iti estado iti Diyos, I will give you a fair assessment iti sa iti Diyos. Hanga di bagbagak lang. I will give you a fair assessment iti Diyos concerning tiriknana, concerning dagiti nga tao. And I hope it will help you, it will bless you. Alright? And before we go there, I would like to extend my greetings kada kayo. A blessed good morning kada kayo kakailan. Madaydayo ti Apo, iti dito nga nagsapa, kadagiti kakapsat, iti nawasapa sa baling nga luglugar, dagiti kakapsat, iti Paraceles, iti kakapsat, nga da iti luglugar iti Biskaya, Kanisiya, Aurora, iti Tarlac, Pangasinan, and dagiti Kabanbantayan, dagiti Agargardin, dagiti Katalunan, and kastamot dagiti Cavite, kan dagiti security guards, police, and dagiti warriors tayo, dagiti soldado, iti banbantay ti Mindanao nga agtatrabaho nga agdengdengeg kada tayo. And daan ko ti kablaw kada kayo, kakailian medita, kan tunggal may sa kada kayo nga dati bala si tao. And dagiti nurses, dagiti radio station nga agdengdengeg, iti dagiti nga naipasok mo ti radio station, dagiti nga ministry tayo, dagiti kakapsat, inunagda. And we would like idanon ti kablaw kada kayo, kakailian nga madandanon na iti dagiti nga ministry. Babakla kang tutumboy. Accepted ka diti sangwanan iti Diyos, dagiti nga tao. Anya ti may bagati sangwanan iti Diyos. Iti libro iti Romans chapter 1 verse 24, napantayon iti dito iti issue nga tinalantan ni Apostol Pablo concerning dito gusto nga rik na dagiti babae ken lalaki. Iti Old Testament, di Sodom and Gomorrah ket isu iti very famous nga account nga makita tayo ket dagiti tao dito Sodom who are homosexuals. Ket ang sawan dagiti babae ket nagbalinda nga lalaki ti lirik na kan panagkutkuti kan interes kas ladamatan lalaki ti babae lalaki nagbalindamutan nga ni babae matan iti feeling that so there was a disorder iti rikna iti dagiti nga tattao.
And very sad to say that Sodom and Gomorrah kat dinadal ni Apo Diyos nga syudad. Gapusta da iti nga basol nga blatantly isu iti kaduan nga raramidan ti tao jay. Kung ada iti archaeologists, iti sirok iti baybay iti Dead Sea, kat iti nga makita iti dito'y nga nakaluban iti syudad iti Sodom ken Gomorrah. Pinuuran ni Apo Diyos ti Sodom nga Gomorrah, nagtudot ti Apoy kas judgment hukum iti Diyos kadag iti tao na ito. So makita tayo nga the Lord does not like iti daytoy nga basol. It is a distortion iti original plan na iti lalaki ken babae. It is a disgrace kababayin ti sangwanan ti Diyos nga panagdadaal iti disenyo iti Diyos iti maysa nga estado iti maysa nga tao. I am aware and I don't like to be one of the preachers nga kuna tayo nga agpukpukaw di sangwanan nga mapakadin pen because the way I look at it, I need to present the truth nga dante ayan. I remember one adati may isang pastor nga expectaring na kastoy nga mapasamak na matinag iti anak na. Sinuro naman dagiti anak na, but later on, dagiti anak na nga lalaki, nagbalinda mutan nga babae later on. Nagbalinda nga bakla. And to the father's heart, nabutak dirik na ni pastor nga awan tinupa na nagtakta rin sa mga. And it is so heartbreaking nga kasi iti makita. Kuna iti Romans chapter 1 verse 24, gapus iti kasta, a kinamag dagiti tattao binaybayan ti Dios ida nga agaramid karagiti na alas at tarigagay iti puso da ket nakababain ti araramid da ti maysa ken maysa ti nalikudan da iti kinapudno may papan ti Dios ket patiin da ti kinaubod. So there is a blatant rebellion against the Lord. People kunana ti tao madina tagpasakop iti Dios. Iti tao madinang agsamitar iti Apo. Iti tao kayat na nga agbiag nga I did it my way. That is the theme song iti tao. I did it my way. Lord, I'm going to live my way. Mind your own business, Apo. Iti may isang poem ko na I am the captain of my own soul. Siya iti boss ti biyag ko. And iti tinasaktan iti Diyos. Gapos ito'y phrase remark ko na inibatan niya po di si Suda. Garod. Gapusta kayat yu kat kasta nga biyag kat maragragsakan kay kat kasta nga biyag. I'm going to leave you alone. Ibatak da kayo nga aramidon nyo iti kayat yu. And that is the greatest judgment iti Diyos, iti tao. Nga awan iti panakibiyang na, nga bahala kay iti biyag mo. And that's it. No damagan na, that is a judgment iti Diyos dagiti nga tao. It is a judgment concerning ti panang ibat na, iti panang tulong, kan panang protektar, kan panang salwad na, iti maysa nga tao. That is a judgment. Kuna na 25, agdayaw ka nagsirbi, kadag iti pinarsoa asaan kitdi mismo, iti namarsoa arumbeng amadaydayaw tagnanayin. So there is a worshiping iti bagi. There is a worshiping iti banag diti daga. There is a worshiping iti intellectuals, iti laing. There is a worshiping iti kunatay nga wealth, and there is a worshiping iti possession. Instead nga dayawon na iti Diyos nga nangita dagiti nga banag, they have forgotten the giver dagiti nga blessing. So there is a blatant panangiparupa nga handa kayat nga biyag iti Diyos. That is how degraded iti Diyos no ibatan iti Diyos. Isu ano awan pa iti Santo Espiritu nga mangkonbiktar iti puso iti tao. Awan handa nga kayat tagsabmitar iti Diyos. Ulan mamuan nga dati Diyos, amuna nga dati Jesus. Adamat marami na nga nasayat, but iti life na is dominated iti baso. Iti 26 dito hindi sumbat tayo.
Dahito tigapuna binaybayan ni ti Diyos. Inibatan naman yung statement nga inibatan ni ti Diyos. Binaybayan ni ti Diyos. Binaybayan ni ti Diyos ida kadagiti nakababain akinadarab. Kababain. Yung statement nga awanan tibayin nga. Bahala kayo nga dita kakat yung kababain nga at arami nagdakas dita. It is ang wanan ni ti Diyos the way God look at this sin is very shameless. Very shameless kapusta nadadaal ti original nga disenyo na iti may na tao. Very shameless kapusta nadadaal iti plano na concerning iti panakaisalaka. Diti ko na tayo nga panakaarami iti lalaki kan babae. Concerning iti lifetime partnership, concerning iti emotions, iti responsibility, nadadaal kapusta iti nga baso, iti homosexuality, iti lesbianism. Kunana dito'y uray ti babay, saan na makida iti lalaki. Tilanganan pada na babay, iti kaidana. Ti babae nagbalinan nga agrik-rik na kanagpanpanunot nga lalaki. Na-twist jarik na kanimosyon na. Tiket na nga sawaan ka nagbaling nga lifetime partner ka ti babae. Tiket nagbaling nga partner kat babae matlang. So adati agayom babae. Ag girlfriend na matlaan. Ti claim na may sa nga agrik-rik na iso nga lalaki. But di lang tatibagi iti problema. Tatibagi na kat narasay nga bagi iti babae. And ti biro kon dirik na anak kat babae. And kung natin sa uti Diyos, nakababae di ay. Nalas di ay. Unacceptable kanya na di ay. Dinadaal na ti disenyo iti pamilya, iti plano iti apo concerning iti rik na iti babae, kan rik na iti lalaki, kan iti order iti pamilya na dadalan. Iti responsibility tunggal maysa na dadalan. Uri iti lalaki, biro ka namutan kat lalaki. Verse 27, kastamot ti lalaki. Tilanganan pada na alalaki ti kaidana kat sumgada ti kinadarap. Nakababayin ti aramid iti maysa ken maysa isugapuna madusa kas supapak ti dakes ti aramid. How does the Lord look at this dating study? If you ask me, it is all to Diyos, I will tell you. Kababain. Kababain da ito'y nga baso. Dakas ti sangwanan niya. Unacceptable ti sangwanan ni Diyos. And no ti may nga tao kat ilablaban na iti right na nga da iti babae, katagbalin nga itong buhay kat ilablaban na niya. Ada iti dusa nga gururay kanya na. Jay dusa nga gururay, kunana dito'y inibatan niya po isuda nga agbyag ti reketa. Nalipatan nyo kadin. Api nga dati AIDS. Diba dati iti bunga? Bunga iti maysa nga partnership iti han nga usto nga ngarik na tunggal maysa nga lablaban da iti rights da. Inin-enjoy da iti pleasure ti laslasag da, lalaki ken lalaki. Kanya tinagbunga na dito AIDS. Da iti madama nga kaso tayo tata. Monkeypox. Kanya tinagapuan na dito Isn't it? Naglawag mat nga kunada nga it is because iti lalaki ken lalaki nga panagrelasyon kada iti sexual activity da kat kastoy iti napasamak. Pagapgapuan iti nagadu nga saksakit tata. Usually kaduan dagita kat bunga dagiti madi kan hanga usto nga relasyon. Iso nga kuna iti Dios. Sige, kayat yu nga ukuman ti bagbagi kan laslasag yu. Bahala kayo ditan. And when God said that, no, adati sakit nga rumor kada kayo gapus dayta nga panang abuso dayta nga bagbagi. Kanrik-rik na yun. Haanak nga pabasulan. That's yours. Lablaban nyo ti rights you concerning agasawa kayo, da kayo taga-asawa, babae kan babae. Bahala kayo. No kayat yun ti kasta nga biyag, bahala kayo. Aramidin nyo. Kuna niya po. Naman nyo nga lipipatan ito.
No siya tinamagan niyo. God looks at it. Nakababain. It is wicked. And God's judgment kat nakasagana para ka na kayo. The judgment nga ibatan na, ti panakibiyang na, and the judgment iti hell. When I was teaching iti one time iti may isa nga destino, I was talking about this and na-mention ada ti nagsaludsod may panggap ti baklat ang tumboy ada nga ti part da nga mapan iti langit and kunak kanya ada ti ba kada kayo. Iti 1 Corinthians chapter 6 verse 9 kunana iti sa ti Dios no damagen na kat ada iti part iti tao iti langit ada ti kunati sa ti Dios. Then ada ti may siya nga estudyante nga prominent nga bakla iti school. Ay well-skilled student, nalaing agsao. Ada ti galad na iti leadership sa piman may baga, nalaing piman. And when I thought in the classroom, nag-violent reaction iso nakat kunana. Sir, Pastor, as for me, I will go to heaven and syakto timang decorate di langit. Syakto pa'y timang cutics ti saksa kayo jay. He defended jay. And kunak kanya na, with a calm, loving voice, kunak kanya na, that's your point. I understand nga ilaban mo dito. And I respect iti side mo nga that's your side. But today, kahit kung maadalam tayo, anya iti may bagay iti side iti Diyos concerning dito nga estado, iti biyag mo kadwa. Anya ti lugar mo iti sangwanan iti Diyos. Do you have a place to heaven? If you will not repent dito nga basol. Nohan mo aksiptarin nga basol dito ka nagbabawi, ada ka di ti lugar mo nga mapandilangit. Anya ti lugar mo dyan? Ada iti side, ada ti kunati sa utiapo. So in bagam, kung na mapankadilangit, ti saludsod, how about God? Anya ti may bagana. Iti 1 Corinthians chapter 6, verse 9. Kunana ijay. Saan nyo aya nga mo, adinto, tawiden, dagiti saan, nalintag, referring dagiti managbasol, ti pagarian iti Diyos. So it is referring iti heaven. Handa nga mapaniti pagarian ti Diyos. Di kay palilaw, dagiti tattao nga immoral, dagiti agrukrukba, kadagiti Diyosan, dagiti ribibulto, dagiti manaki kamalala, dagiti aluti asawa na, dagiti agartem ti pada na alalaki, wino pada na ababay. J verse J English kunana na effeminate. Kunana dito'y wenno, dagiti agag-agaw, dagiti naagom, dagiti bartok. Mamad padakos wenno dagiti mamad mananaka dagiti mananakaw awan to kadakwada iti agtawid ti pagarian iti Diyos. So I would like to say, anya ti side iti Apo. It is a disgrace, kababain. Dakas. Panagdadal, iti disinyuna, iti pamilya, iti partnership, iti marriage. Dahil nga estado iti biyag, at kung ado iti may tulong, kung may bagbaga nga basura na rin ito, ado iti may tulong dati community. Kinagpaiso na they're the most helpful and skilled people in the city of our land. But in the sight iti Diyos. Nuhan mo admitaran nga dahi kat basol, kat nagbasol ka dahi nga basol. Unaik isaw iti Diyos. Dengan ito. Aka nga mapanitip. Presensya iti. In other words, ada iti impyerno nga guru iti karawan. And that is why today I would like to invite you iti sangwanan iti Apo. I would like to invite you nga awatom kumayso na nga manubot kan isahanan mo. I would like to invitan si ka nga panunuton da iti nga nangagi. Sapay kumatag babawi kay iti basol mo. Admitaram nga basol da ito eh.
And it causes iti heartache isang wanan iti Diyos. Because it destroys ti plano na ti marriage, iti plano na iti panagasawa, iti role, iti pamilya, dadaulan na rito yung estado. Yes, adu ti mararamidam iti community and for other people. Naman niya iti mas importante. Di apo Diyos ka di. O di lablaban mo nga iti rights mo. Sometimes adu iti rights tayo ngahan nga pumarias ti sangwanan iti Diyos. And I hope, my friend, agbabawi ka ti basan mo, kataksiptaram ni Kristi Jesus. Agsubli ka ti original nga disenyo iti bagi kenrik na. Nga ibagam iti Diyos hapo Diyos. For many years nagbiagak nga binaliktad ko iti disenyo. Tatangat simpo, kahit ko nga isubli di dati nga gusto nga disenyo na. Kan kayat ko nga agbabawi na iti nga basan ko. Kan kayat ko nga awatan ni Kristo nga manubot ka ng isang araw. Tanong Sodomen Gomora kat naukumda iti impyerno. Agurura iti impyerno na naukumda iti apoy. Karkaro pa tatanga panawan. Ada iti impyerno agurura iti kanya. Mabuti na nga. Kahit ko nga isimpay iti relasyon mo kanya. Kahit ko nga agsubli iti original. Na gusto nga panakadisinyo iti lasag ko. Nga agbiagak para kanya. Uray tirik na katagsubli iti gusto nga panakausar na. Ngahan nga turayan iti baso kan rebuilding a biyag. Nga biyag nga agbiag lang ti kayat na. Han nga agbiag iti pagetam. Apo di sa awatak sika. Ispalan na iti nga baso. God bless you.